Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dunsanak basobok jo Petra baliak deh. Kini kebetulan kami ado di rumah makan, anu, Pak. Mandiri Minang. Mandiri Minang di daerah Oh, Jalan Ratna, eh. Jalan Ratna, wah, kalau dak salah. Kini kebetulan awak basobok jo seorang pencipta lagu Minang, eh. Penyanyi yo jo tu, tu Carlos Romi. Baliau urang Sulik Aia. Tu kakak baliau. Kan agak sabantuak tu, ah. Alah. Namonyo Opet Trail, sanak. Nyo tiru namo awak satiok, tapi nyo pakai ril, awak ra. Antah sia nan ka dulu nyo magiah namo, antah awak. Tahun bara, Bang? Tahun bara, Bang, lahia, Bang? 75. Samo awak nah. Jadi, lai dak ado mancinto namo dulu. Lai dak ado maniru-niru tu, yo. Jadi, awak Opetra, baliau Opetril, ko Carlos Romi. Ado, Bang? Iyo, bana. Kini kito ka bacarito-carito, patang awak kan maambiak konten bahaso daerah, yo lah. Patang Cupak lah, Bang. Yo. Pasisia lah. Kinari lah, pokoknyo banyak lah. Kini awak bahaso Sulik Aia lah, sanak. Kato urang So'u. So'u apo, Bang? Kalau urang Sulik Aia, So'u, Solok, So'u. So'u apo dio? Solok Utara. Solok Utara. Kini bahaso Sulik Aia, sanak. Kebetulan Pak Romi ko, jo Uda Petril ko, hanyo baliau urang Sulik Aia. Kiro-kiro bahaso Sulik Aia ko, baa kiro-kiro, Pak? Sabananyo bahaso Sulik Aia ko samo sajo yo, Kabupaten Solok tu samo, nagari-nagari samo, samo sajo. Jadi, contoh, kampuang Bang Petra, ma? Talang. Talang. Ko Sulik Aia. Talang ko Sulik Aia mungkin samo bahaso. Oke, samo, eh. Dek karano perantau Sulik Aia ko sangat besar. Iyo. Hampir 90% perantau sadonyo. Iyo. Jadi bahaso dari lua, perantauan dibawa ka Sulik Aia, jadi ado perubahan, perubahan, perubahan jadi. Jadi, kalau bahasonyo, Nan asli lah, Pak. Nan asli ya, contoh mereka kan kincah talua. Kincah talua. Ya. Alai tahu Bang tu kincah talua tu? Kincah talua tu apo, Pak? Kecek, kalau kato urang Minang kan, bakincah talua tu juo dah. Bakincah talua. Soalnyo kincah talua tu kan. Ambo ka sinan sabanta. Oh, sinan sabanta. Jadi ka sinan sabanta tu sanak kincah talua. Nah. Iyo tu. Bukan kincah talua. Apo? Kincah talua. Kincah talua. Oh, pengen nan sabanta dulu tu. Iyo, kuat. Kan nan ganjia-ganjia aja dengan sanak. Yo, bayua kayo Sumatera Barat ko yo bahaso daerah. Tu ciek jorong baru, Pak. Oh, tu ciek jorong. Ndak, 13 jorong tu. 13 jorong. Oh. Kalau di Talang bara jorong? Oh, bara lah, lupo lah, sekitar sembilan lah. Sembilan lah. Kalau di Sulik Aia 13 jorong. 13. Sajorong-jorong kiro, Pak? Di sinan tu ado jorong Koto Tuo. Koto Tuo. Koto Gadang. Koto Gadang. Silungkang. Silungkang. Jorong Gando. Jorong Gando. Kunik Bolai. Kunik Bolai. Siaru. Siaru. Rawang. Rawang. Ginawan. Basuang. Alai. Taram. Taram. Tagolaweh. Tagolaweh. Ya. Duo buah lai. Ha? Pasirian. Pasirian tu beda lo lai. Tu nagari, nagari tu. Tingga duo lai, Bang. Tu pun nak sabuik, Bang. Duo lai tingga lah. Koto Tuo. Duo lai ado. Ini ado duo lai, ha. Ya. Kakak baliak Sulik Aia tu. Katek. Ini mano ko lah? Koto Tuo, ka Koto Tuo ka Taram tadi lah basabuik. Awak pulang lah batemu lah. Jadi? Lah batemu. Mulai masuak ka Sulik Aia tu. Sulik Aia, ya. Awak masuak ka jorong Sarikia. Sarikia. Masuak ka jorong Taram. Taram. Masuak jorong Koto Tuo. Ya. Ka sinan Koto Tuo, Tagolaweh. Tadi lari ka bawah tu Koto Gadang, ado namo tu. Ya. Koto Gadang namo. Tu Koto Gadang ka Gando. Gando. Gando naiak ka ateh ka Kunik Bolai. Kunik Bolai. Ka kini ciek lai ka Gunuang Papan, Siaru. Siaru. Linawan. Linawan. Rawang. Rawang. Silungkang. Silungkang. Basuang. Basuang. Nan ciek lai ko. Tingga ciek lai tigo urang. Tingga ciek lai. Iyo agak aneh kan. Keramik sih. Keramik ciek aja ni sanak ni. Tiang. Ha? Tiang. Tiang tu Silungkang, oh. Tiang. Tiang apo? Ha? Yang di Basuang bukan tiang. Iya, itu Basuang. Basuang lah Basuang tadi. Ya kan? Jadi nan ciek tu biaso sanak-sanak. Yang ciek tu ado ciek lai. Limo Puruik. Limo Puruik, Basuang tu Basuang Limo Puruik. Basuang Limo Puruik. Basuang tu singkatan Basuang Limo kuruih. Ah, jadi lupo ciek den sanak, sanak tu lah manyambuang bawah komen bagus deh. Ah, iyo, komen di bawah tu sanak. Bagi ambo ndak tahu yang ciek tingga ciek, tolong di komen di channel YouTube Oh Petra Kolak lah. Iyo. Ah, di channel YouTube Carlos Romi CR Pro. Ah, CR Pro. Ah, jadi sanak, kini nampak Romi ko tingga di ma kini ko? Di Suliak Aia nyo di ma tu? Ah, Suliak Aia kalau awak di rumah awak di Jorong Sumbang. Jorong Sumbang. Namonyo Gontiang Bungo. Gontiang Bungo. Ah, iyo. Ah, dong rumah bini awak di Basuang. Basuang. Di Bali namo, Basuang Limo Kuruih. Singkatannyo Bali. Bali, Basuang Limo Kuruih. Ah, tapi urang singkek Basuang. Tapi kalau tanyo urang Jorong, ah, Jorong Bali. Ngeri-ngeri yo namo nagari sinan, Bang. Oh iyo, ngeri-ngeri, Bang. Ah, jadi dunsanak, kini baso Suliak Aia nan nampak ko, cubo lah, cubo Pak, misal mulai tadi ka Kinca dulu lah. Kinca dulu. Kinca dulu. Kinca dulu. Kinca, Kinca dulu. Kinca dulu. Jadi tu aja lah. Ah, misalnyo, eh, kama tu? Singgah lalu. Ah, baso. Ah, tergantung urang di ari tadi, Bang. Ah, ya. Urang tu ketek atau gadang? Ayo, samo gadang lah, contoh. Ah, samo gadang, eh. Weh, pai kama, Bang? Oh, pai kama, Bang, gitu. Ah, atau ado waanyo dibilang, kama. Kama. Ah, kalau misalnyo agak-agak gaek pado awak, misalnyo pado datuak-datuak, ka mamak-mamak urang, bamo, keh? Ah, itu. Ah, kama datuak. Ah, kama mamak. Ah, gitu, gitu. Ya, sopan lah, ya, sopan. Jadi macam itu, ya. Kita lah kan mereka tu. Kadang, kadang lah, kadang mau kadang baang saja. Iyo, kadang. Samo gadang, datuak tu pakai. Ah, datuak, tetap datuak. Nah, samo gadang model awak kan, 3 tahun dah tengok tu baang saja, nah. Iyo. Mang, 3 tahun dah tengok, anu. Iyo. Lah kebiasaan. Eh, itu lah minum lah kopi, Ustaz. Eh, iyo, kopi. Harus sanak ko cici lah Minang parantau lah sanak. Kopi anu, apa? Kopi dan. Kopi dan. Nah. Ah, dulu niniak awak sampai macam tu. Nah. Kopi minum kopi tu, makan dulu. Makan dulu. Minum kopi dan. Ah, kopi. Aia lah malam. Aia malam. Model tu niniak awak ngecek tu. Iyo. Ah, tapi samo je talang tu, borak. Iyo, hampir samo. Ah, kini bah kok sampai malam kopi hitam je. Nah. Ada yang karano itu, dek urang rantau tadi lah barubah. Ayo barubah. Ah, barubah baso-baso di belakang tadi. Lamak kopi sanak. Ngopi sanak, tang tadi. Ah. Berarti, nan baso dahulu tu masih ado di talang tu, dah, Mak. Banyak. Oh, baso-baso dahulu, tapi lah bahas dulu pertama, nan asli-asli. Ndak, maksud tu, baso di talang tu, dia bahas talang lah kan, tadi, ya. Nah, kalau di talang tu, basonyo dak bisa diubah. Ndak, memang. Masih tetap model tu. Masih. Masih baratus-ratus. Iyo, masih baratus. Iyo. Satu, 200 piti dah, Ah, iyo. Bang. Iyo. Ah, jadi istilahnyo, ambo tanyo, apo nagori subur situ? Apo? Nagori subur situ dah. Nagori. Nagari, nagari, nagari. Ah, tu baso Suliak Aia, nagori. Nagori, baso. Ah, nagori, kan? Iyo. Ah, sebenarnya nagari, kan? Iyo. Ah, nagari Talang tu, oh, subur, Bang. Subur. Kalau nagari Talang tu, nyo lai subur, Pak. Hasil tanam iduik, nah, nah. Ah, itu ya. Itu. Hasil tanam iduik. Ah, itu. Kecek Bang Petra tu dah. Ah, dek karanonyo tanah subur, selain berarti rakyatnyo nagari tu makmur. Makmur, nah. Ah, perantaunyo kurang, jadi kalau menurut ambo. Iya, iya. Ah, tu dak tahu menurut Bang Petra, iya, apo iyo model tu? Memang model itu. Karano nagari subur, makonyo urang banyak, urang Talang jarang marantau. Banyak, dak bana-bana. Tapi beda di Sulik Aia sanak. Ampia saluruah nagari Sulik Aia tu nyo marantau, makonyo tabantuklah SAS Sulik Aia Sapakat. Itu mandunia lah, Pak. Wah, salut nah. Iya. Ah, urang parantau-parantau nan Sumatera Barat ko nan paliang santiang-santiang urang SAS lah. Sampiang ado urang Piaman, apo samacam. Ah, ko urang awak ko, kalau marantau, urang Sumbar tu santiang-santiang. Tamasuak urang Talang masih model Bang Petra ko. Ya, kalau di SAS, ado sekitar 90 cabang. 90 cabang. Baik di dalam negeri, dalam negeri, ya, ataupun di luar negeri. Oh, gitu. Ya, 90 cabang. Kalau luar negerinyo ado di Sydney, di Melbourne, di Australia, ya, di Malaysia, ya, Singapura, di Amerika. Oh. Ah, itulah persatuannya, dan setiap cabang pasti ada gedung. Untuk, anu, untuk mempertemukan silaturahmi urang awak di perantauan, urang suku, urang Sulik Aia di perantauan. Ah, itu lah sanak. Jadi, baso Sulik Aia ko lah sanak, model tadi nah. Nyo ampia samo jo baso Talang, cuman caro pangeceknyo agak beda sakenek lah, Pak. Tapi aslinyo samo dulu. Aslinyo samo dulu, nah, sanak. Ah, kopi hitam, hitam kan? Hitam. Hitam juo Sulik Aia. Hitam juo. Ah, kini dek modern, hitam. Cara hitam kan, kadang pakai mek tunjung kan. Iya. Malam, malam kato urang Talang, malam kato urang Sulik Aia. Sabananyo malam juo dulu sampai urang. Iya. Jadi, bah, kiro-kiro dah betul lah, baso Sulik Aia nan lain, kiro-kiro dah betul, tahu nan asli, ya? Yang asli awak yo. Ha. Kurang apo, tu, lah lamo di iduik je dah. Lah lamo di rantau, agak kurang. Marantau. Marantau tahun bara lah? Deh, kalau marantau den sabuik lah. Lah ka 1 SMP awak lah pai. Jadi Uda Petri tu marantau jak 1 SMP tu dunsanak. Hanyo iduik di rantau, jadi bahaso daerah tu lai dapek je. Iyo. Cuman nan totok tu dak ado. Iyo. Dak takana lai. Kurang. Lah banyak tabawa bahaso Solok. Dalam babaur jo urang Minang-Minang lain di perantauan. Iyo. Jadi rantau campur. Iyo. Jadi itu se lah perbincangan itu, kalau ndak, Pak Romi. Jangan. Iyo, Uda Petri. Tapi masalah anu tadi, baduo baru sasamo namo itu. Itulah. Entah itu. Dia nak tuka waktu ketek bayi di. Nah, itu awak tanyo tadi. Oh, lahia Salayo dulu abang aku. Mungkin kok batuka indak. Sabab nyo sabantuak jo Carlos Romi. Tapi kalau nyo sabantuak jo awak, bisa jadi tatuka di rumah sakik. Kan? Namonyo, namo awak Opetra, namonyo Opetril. Iyo. Tu. Namo asli lah samo si Opet je lah. Namo apa, samo si Pet panggilan lah. Kalau mamanggil urang Pet, mano caliak Iyo. Iyo. Jadi mungkin itu miskomunikasi nan sana. Kebetulan samo namo. Jadi itu sajolah perbincangan kito basamo Romi, Carlos Romi dan Uda Opetril. Dunsanak, jangan lupo like dan subscribe channel Opetra Kolak deh. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.